Freuk. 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 Ganska. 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 Svart. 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 Mus. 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 Ljuv. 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 Katt. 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 Stor. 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 Mormor. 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 Blomma. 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 Vänta. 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 Sjuk. Sjuk. Ganska. Ganska. Svart. Svart. Mus. Mus. Ljuv. Ljuv. Katt. Katt. Stor. Stor. Mormor. Mormor. Blomma. Blomma. Vänta. Vänta. Fylla. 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 Suddgummi. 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 Bra. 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 Innan. Innan. Innan.
Innan. Strumpor. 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 Sitta. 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 Prata. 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 Kock. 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 Känna. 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 Oroa. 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 Fylla. Fylla. Suddgummi. Suddgummi. Bra. Bra. Innan. Innan. Strumpor. Strumpor. Sitta. Sitta. Prata. Prata. Kock. Kock. Känna. Känna. Oroa. Oroa. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Lång. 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 Lätt. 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 Torr. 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 Promenad. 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 Ägg. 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 Ung. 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 När. När.
När. När. Gråta. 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 Måla. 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 Tycka om. Tycka om. Lång. Lång. Lätt. Lätt. Torr. Torr. Promenad. Promenad. Ägg. Ägg. Ung. Ung. När. När. Gråta. Gråta. Måla. Måla. Häst. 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 Vilja. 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 Se. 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 Alltid. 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 Kniv. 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 Dyr. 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 Växa. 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 Sylt. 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 Läsa. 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 Blå. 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 Häst. Häst. Vilja. Vilja. Se.
Se. Alltid. Alltid. Kniv. Kniv. Dyr. Dyr. Växa. Växa. Sylt. Sylt. Läsa. Läsa. Blå. Blå. Avsluta. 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 Dö. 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 Gammal. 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 Tallrik. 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 Vän. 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 Springa. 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 Svår. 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 Anteckningsbok. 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 Stol. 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 Arm. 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 Avsluta. Avsluta. Dö. Dö. Gammal. Gammal. Tallrik. Tallrik. Vän. Vän. Springa. Springa. Svår. Svår. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Stol. Stol. Arm. Arm.
Skrika. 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 Get. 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 Studie. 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 Start. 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 Flytta. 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 Vatten. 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 Middag. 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 Tror. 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 Ris. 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 Komma. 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 Skrika. Skrika. Get. Get. Studie. Studie. Start. Start. Flytta. Flytta. Vatten. Vatten. Middag. Middag. Tror. Tror. Ris. Ris. Komma. Komma. Peppar. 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 Sax. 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 Tun. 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 Sälja. Sälja. Sälja.
Sälja. Falla. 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 Frukost. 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 Gris. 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 Kropp. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. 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 Peppar. Peppar. Sax. Sax. Dun. Dun. Sälja. Sälja. Falla. Falla. Frukost. Frukost. Gris. Gris. Kropp. Kropp. Använda sig av. Använda sig av. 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 Skicka. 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 Tidigt. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Aldrig. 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 Valp. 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 Hård. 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 Baka. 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 Lila. Lila.
Lilla. Lilla. Blåsa. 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 Nacke. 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 Skicka. Skicka. Tidigt. Tidigt. Fram tills. Fram tills. Aldrig. Aldrig. Valp. Valp. Hård. Hård. Baka. Baka. Lilla. Lilla. Blåsa. Blåsa. Nacke. Nacke. Bakom. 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 Skön. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Följ. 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 Värma. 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 Dryck. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Hoppas. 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 Frånvarande. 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 Bakom. Bakom. Skön. Skön. Känna till.
Känna till. Ha kvar. Ha kvar. Följ. Följ. Värma. Värma. Dryck. Dryck. Koka upp. Koka upp. Hoppas. Hoppas. Frånvarande. Frånvarande. Penna. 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 Ut. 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 Skära. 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 Anlända. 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 Lejon. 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 Billig. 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 Höger. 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 Hacka. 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 Hungrig. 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 Svag. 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 Penna. Penna. Ut. Ut. Skära. Skära. Anlända. Anlända. Lejon. Lejon. Billig. Billig. Höger. Höger. Hacka. Hacka. Hungrig. Hungrig. Svag. Svag.
Förlåt. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Smörgås. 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 Vår. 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 I. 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 Lära. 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 På. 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 Fattig. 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 Simma. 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 Ben. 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 Förlåt. Förlåt. Ha på sig. Ha på sig. Smörgås. Smörgås. Vår. Vår. I. I. Lära. Lära. På. På. Fattig. Fattig. Simma. Simma. Ben. Ben. Ledsen. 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 Röd. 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 Uppsättning. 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 Inbjudan. Inbjudan. Inbjudan.
Inbjudan. Armbåge. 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 Polis. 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 Fånga. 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 Borsta. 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 Klassrum. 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 Dörr. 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 Ledsen. Ledsen. Röd. Röd. Uppsättning. Uppsättning. Inbjudan. Inbjudan. Armbåge. Armbåge. Polis. Polis. Fånga. Fånga. Borsta. Borsta. Klassrum. Klassrum. Dörr. Dörr. Runt. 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 Färg. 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 Trevlig. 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 Dotter. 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 Snabb. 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 Lektion. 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 Runda. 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 Skjorta. Skjorta.
Forta. Forta. Golv. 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 Förstå. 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 Runt. Runt. Färg. Färg. Trevlig. Trevlig. Dotter. Dotter. Snabb. Snabb. Lektion. Lektion. Runda. Runda. Skjorta. Skjorta. Golv. Golv. Förstå. Förstå. Tvätta. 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 Döda. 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 Stövlar. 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 Fråga. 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 Tillsammans. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Törstig. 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 Gruta. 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 Mun. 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 Ensam. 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 Tvätta. Tvätta. Döda. Döda. Stövlar.
Stövlar. Fråga. Fråga. Tillsammans. Tillsammans. Njut av. Njut av. Törstig. Törstig. Gruta. Gruta. Mun. Mun. Ensam. Ensam. Kanske. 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 Ner. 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 Studerande. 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 Brorsan. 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 Långsam. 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 Salt. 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 Kall. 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 Jobb. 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 Kjol. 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 Hoppa. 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 Kanske. Kanske. Ner. Ner. Studerande. Studerande. Brorsan. Brorsan. Långsam. Långsam. Salt. Salt. Kall. Kall. Jobb. Jobb. Kjol. Kjol. Hoppa. Hoppa.
Myra. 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 Anka. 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 Cykel. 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 Hatt. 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 Räv. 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 Tacka. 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 Socker. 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 Orm. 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 Öra. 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 Börja. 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 Myra. Myra. Anka. Anka. Cykel. Cykel. Hatt. Hatt. Räv. Räv. Tacka. Tacka. Socker. Socker. Orm. Orm. Öra. Öra. Börja. Börja. Fröken. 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 Volleyboll. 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 Lyssna. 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 Mjölk. Mjölk. Mjölk.
Mjölk. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Mage. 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 Närvarande. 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 Ursäkt. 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 Häftigt. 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 Sjunga. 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 Fröken. Fröken. Volleyboll. Volleyboll. Lyssna. Lyssna. Mjölk. Mjölk. Stanna kvar. Stanna kvar. Mage. Mage. Närvarande. Närvarande. Ursäkt. Ursäkt. Häftigt. Häftigt. Sjunga. Sjunga. Bröd. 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 Stark. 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 Göra. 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 Bära. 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 Mat. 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 Vegetabiliska. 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 Ful. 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 Mellan. Mellan.
mellan mellan ring upp ring upp ring upp ring upp leende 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 bröd bröd stark stark göra göra bära bära mat mat vegetabiliska vegetabiliska ful. Ful. Mellan. Mellan. Ring upp. Ring upp. Leende. Leende. Hitta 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 dålig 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 lim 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 rör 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 vita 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 tå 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 lära sig lära sig lära sig lära sig öga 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 su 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 leva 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 hitta hitta dålig dålig lim
Lim. Rör. Rör. Vita. Vita. Tå. Tå. Lära sig. Lära sig. Öga. Öga. Så. Så. Leva. Leva. Besök. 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 Lärare. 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 Skratt. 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 Nötkött. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Skriva. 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 Passera. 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 Rena. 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 Fläsk. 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 Tå. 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 Besök. Besök. Lärare. Lärare. Skratt. Skratt. Nötkött. Nötkött. Tvärs över. Tvärs över. Skriva. Skriva. Passera. Passera. Rena. Rena. Fläsk. Fläsk. Tå. Tå.
Sväng. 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 Växla. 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 Träffa. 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 Väska. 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 Efter. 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 Tandläkare. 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 Sur. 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 Öppna. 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 Tala. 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 Bok. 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 Sväng. Sväng. Växla. Växla. Träffa. Träffa. Väska. Väska. Efter. Efter. Tandläkare. Tandläkare. Sur. Sur. Öppna. Öppna. Tala. Tala. Bok. Bok. Resten. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Sjuksköterska. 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 Säga. Säga. Säga.
Säga. Mycket. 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 Steka. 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 Post. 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 Groda. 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 Arbete. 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 Ringa. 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 Resten. Resten. Kolla på. Kolla på. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Säga. Säga. Mycket. Mycket. Steka. Steka. Post. Post. Groda. Groda. Arbete. Arbete. Ringa. Ringa. Säker. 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 Lycklig. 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 Sätta. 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 Byxor. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Kärlek. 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 Delfin. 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 Djur. Djur.
Djur. Djur. Fot. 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 Målning. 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 Säker. Säker. Lycklig. Lycklig. Sätta. Sätta. Byxor. Byxor. Ha sönder. Ha sönder. Kärlek. Kärlek. Delfin. Delfin. Djur. Djur. Fot. Fot. Målning. Målning. Igen. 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 Smutsig. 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 Tand. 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 Bröst. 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 Hjälp. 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 Känsla. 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 Kök. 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 Linjal. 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 Tryck. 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 Hata. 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 Igen. Igen. Smutsig. Smutsig. Tand.
Tand. Bröst. Bröst. Hjälp. Hjälp. Känsla. Känsla. Kök. Kök. Linjal. Linjal. Tryck. Tryck. Hata. Hata. Baseball. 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 Betala. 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 Elefant. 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 Snabbt. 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 Håll. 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 Sova. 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 Kör. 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 Blåsigt. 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 Gaffel. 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 Björn. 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 Baseball. Baseball. Betala. Betala. Elefant. Elefant. Snabbt. Snabbt. Håll. Håll. Sova. Sova. Kör. Kör. Blåsigt. Blåsigt. Gaffel. Gaffel. Björn. Björn.
Farbror. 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 Farfar. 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 Bra. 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 Bära. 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 Köpa. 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 Dra. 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 Stå. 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 Varm. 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 Kläder. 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 Skrivbord. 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 Farbror. Farbror. Farfar. Farfar. Bra. Bra. Bära. Bära. Köpa. Köpa. Dra. Dra. Stå. Stå. Varm. Varm. Kläder. Kläder. Skrivbord. Skrivbord. Spela. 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 Bakåt. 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 Caps. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig.
Skaffa sig. Grön. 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 Moster. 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 Gul. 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 Familj. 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 Tumme. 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 Ha. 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 Spela. Spela. Bakåt. Bakåt. Caps. Caps. Skaffa sig. Skaffa sig. Grön. Grön. Moster. Moster. Gul. Gul. Familj. Familj. Tumme. Tumme. Ha. Ha. Punkt. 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 Slips. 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 Dröm. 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 Behöver. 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 Klocka. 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 Grå. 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 Godis. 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 Nu. Nu.
Nu. Nu. Potatis. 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 Söt. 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 Punkt. Punkt. Slips. Slips. Dröm. Dröm. Behöver. Behöver. Plocka. Plocka. Grå. Grå. Godis. Godis. Nu. Nu. Potatis. Potatis. Söt. Söt. Klocka. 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 Låg. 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 Tillbaka. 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 Sluta. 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 Hög. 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 Får. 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 Väder. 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 Hund. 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 Ko. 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 Ge. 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 Klocka. Klocka. Låg. Låg. Tillbaka.
Tillbaka. Sluta. Sluta. Hög. Hög. Får. Får. Väder. Väder. Hund. Hund. Ko. Ko. Ge. Ge. Små. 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 Våt. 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 Knä. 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 Prova. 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 Brun. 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 Låna. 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 Både. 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 Gå. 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 Dansa. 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 Räkna. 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 Små. Små. Våt. Våt. Knä. Knä. Prova. Prova. Brun. Brun. Låna. Låna. Både. Både. Gå. Gå. Dansa. Dansa. Räkna. Räkna.
Äta. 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 Axel. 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 Läkare. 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 Stänga. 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 Tjock. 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 Ansikte. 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 Tärningar. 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 Mor. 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 Kanin. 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 Flyga. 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 Äta. Äta. Axel. Axel. Läkare. Läkare. Stänga. Stänga. Tjock. Tjock. Ansikte. Ansikte. Tärningar. Tärningar. Mor. Mor. Kanin. Kanin. Flyga. Flyga. Kontrollera. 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 Fotboll. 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 Beröm. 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 Jacka. Jacka. Jacka.
Jacka. Kyckling. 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 Kort. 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 Arg. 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 Näsa. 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 Rik. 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 Fisk. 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 Kontrollera. Kontrollera. Fotboll. Fotboll. Beröm. Beröm. Jacka. Jacka. Kyckling. Kyckling. Kort. Kort. Arg. Arg. Näsa. Näsa. Rik. Rik. Fisk. Fisk.